بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьаьж дуьйцуш дара Ӏумдатул Ахькам чохь. Тахана вай ихьрам дийцира вай, дӀадоьркуш меттигаш йийцира вай. Ихьрам дӀадиркича, тӀедухуш долу духар дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха и оцу бусулба саго боьрша елахь, зуда елахь а, цо ларо дезаш долу духаргахь шен ларо дезаш долу бехказлонаш юьйцур ю вай. Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина хьадис ду, 209 хьадис ду яра. Цхьана сагано Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттира: «Я Расулаллах, ихьрам дечу хенахь тӀе хӀун йо еза?» аьлла. Хеттира боху цо цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀейоха ца мегаш йолу хьахийра боху цуьнга. Цо вукхо тӀе хӀун йоха еза аьлла хеттина, ткъа Делан Элчано тӀейоха ца мегаш ерг элира боху цуьнга. ТӀаккха жоп делла Делан Элчано: «لا يلبس القمص», аьлла. Къумус, къамис ю иза, рубашкаш, то есть тегна йолу хӀума, тегна йолу иштта дегӀан форма йолуш, шен пхьоршанаш долуш. И тегна йолу муьлхха коч ю кхузахь юьйцуш ерг. ТӀаккха иза боьрша нахана ду яра. ТӀаккха тегна йолу коч йоха мегар дац, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа: «ولا العمائم», аьлла. И коьрта хӀума тилла а мегар яц, элира боху Делан Элчано. И цигахь юьйцуш муьлхха хӀума ю цигахь, пес елахь, Ӏимамат елахь, куй балахь, муьлхха а коьрта туьллуш йолу хӀума ю иза, иза боьрша нахана ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха: «ولا السراويلات», элира боху Делан Элчано, я хеча а юхур яц цо аьлла. Хьалха коч элира вай, лакхахь, дегӀан лакхахь ерг ю иза, амма лахьара ерг хеча ю. Хеча а юхур яц цо, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا البرانس», цул тӀаьхьа «ولا الخفاف», элира боху. ТӀаккха баранис, «ولا الخفاف», иза бараниса цхьа коьрта юьллуш хӀума ю, тоже цу коьрта юьллуш хӀуманах олу иза. ТӀаккха Ӏамаима, вай хьалха элира, Ӏимамата мела йоккха ерг ю, бараниса мела жима ерг ю, коьрта юьллуш хӀуманаш ю уьш. ТӀаккха ТӀаккха коьрта я жима, я йоккха цхьа а ма тилла йиш йолуш яц, «ولا الخفاف», элира боху Делан Элчано. Я маьхьсеш йоха мегаш дац аьлла. То есть корта тӀе хӀума йоха йиш яц, когаш тӀе хӀума йоха йиш яц боьрша сагана. Я носкиш йоха йиш яц, я маьхьсеш йоха йиш яц. Маьхьсеш аьлла, то есть юха ца мегаш хӀуманаш ю-кх цо. То есть цигахь хьан дегӀа тӀе, лакхахь, лахьа, то есть лакхахь коч ю, лахьа ерг хеча ю, цул тӀаьхьа когаш тӀера ерг ю, иза маьхьсеш ю, и корта тӀера ерг иза пес ю, или Ӏимамат ю. Цхьа и хӀума, и юха ца мегаш хӀуманаш уьш ю. ТӀаккха: «إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس الخفين وليقطعهما أسفل من الكعبين», элира боху Делан Элчано. И цхьаммо шен, масала, сандаликаш кара ца яхь тӀеюха, я тапочкаш, тударкаш кара ца яхь тӀеюха, цу хенахь къе хилла, цо хӀун дийр ду аьлла Делан Элчано, и маьхьсеш тӀеюхур ю, амма уьш дӀахадор ю цо аьлла, оцу шин даьӀахкел лахьа дӀахадор ю цо, цхьа тударкаш санна цхьа хӀума йийр ю цо цара аьлла. ХӀунда аьлча маьхьсеш лакха хьалайолуш хилла, тӀаккха, масалан, дукхачу хьолахь маьхьсеш цхьа кожаный хилла уьш. Ткъа нах лелаш хилла оцу маьхьсешца арахь. ТӀаккха цо уьш дӀахадор ю, и шин даьӀахкел лаха йолуш, щиколоткаш лаха йолуш, я лаха дӀахадор ю цо уьш, и цхьа калош санна, я тударкаш санна цхьа хӀума хир ю-кх цара. Иштта уьш хир йолчу агӀор шена сандаликаш я тударкаш карош иза вацахь аьлла. Делан Элчано иштта билгалдина иза. Иза кхин тӀеюху хӀума яцахь бохург ду иза, оцу шен маьхьсеша дӀахеда а йина, царах тударкаш йийр ю цо аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элчано билгалдина: «ولا تلبسوا من الثياب شيئا مسه زعفران أو ورس». И тӀаккха духар, и шаьш тӀедугӀуш долу духар, я басар тоьхна а ма хилийта, я тӀе хаза хьожа йогӀуш хӀума тоьхна а ма хилийта, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и кӀай духар леладо цигахь, дукхачу хьолахь. Амма обязательно именно цхьа, и ша кӀади шен цвет йолуш делахь, проблема яц иза. То есть обязательно кӀай хила еза аьлла хӀума дац цигахь. То есть шен цвет, просто басар дина хила йиш йолуш дац иза. Я хьожа тоьхна хӀума, заъфаран, и варси, иза цу хенахь хӀун лелош хилла, и буц ю боху иза, и тӀетоьхча, цунах хаза хьожа а яй цо оцу кӀадех, и басар до цо цунна. Иза краска санна хӀума ю-кх иза. ТӀаккха иза мегар дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра мел дерг а боьрша стеган хьокъехь ду вай. Боьрша стеган хьокъехь ду яра, тӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчано зударий хьахбина. Яра боьрша стага вай хьахдина ограничени, ша мел дерг а боьрша стеган духар дара, хьаж дечу хенахь цо лело дезаш долу духар ду яра. ТӀаккха цунах, цунна юьсуш ерг, цо мел дерг а дӀадехкича, цигахь юьсуш ерг ши кӀади ду цунна, и лакхахь цхьа кӀади доссу цо шена, белшаш тӀе. И гӀодаюкъе цхьа кӀади доьрку цо шена. И всё. И ши кӀади тӀе доьркий, я чугӀало цхьа хӀума йогӀу йиш яц цунна, я кога тударгаш йоцург цхьа хӀума йогӀу йиш яц цунна, я коьрте хӀума тилла йиш яц цунна. И кхин хӀума а йогӀуш яц, и ши кӀади тӀе доьрку цо. И ши кӀади тӀе доьркий, и хьаж дина валлалц иштта лела иза. ТӀаккха, амма зуда ша ма-ярра шен духар царна лелаш ю, цунна цхьа а хийцалуш хӀума дац, я чугӀало, я тӀегӀало, шен мел йолу, шен тӀеюхуш йолу обычный форма тӀеюху цо, цхьаболчу нахана зударшна ю моьтту ограниченеш, масалан. Цхьаболу зударш, масалан, чугӀало юхуш хӀуманаш юха мегаш, ца мега бохуш, моьттуш хила уьш. Зударшна муьлхха шайн долуш долу духар духа мегаш ду. ТӀаккха цхьаболчарна Ӏаьржаг юха ца мега, я цветнойг юха ца мега моьтту, царна цвета а разница яц, цхьа а башхалла яц царна. КӀай, Ӏаьржа, муьлхха духар шайн обычно духар леладо, царна единственное, царна ши ограничение ю. Иза, «ولا تنتقب المرأة», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Никъаб юха ца мега цунна, никъаб юха ца мега цунна, «ولا تلبس القفازين», и перчаткаш а духа ца мега цунна. ТӀаккха иза Делан Элчано билгалдина, ткъа Ӏеламчу наха иза, цо никъаб ца юху, никъаб ба иза хӀун ю? Иза юьхь а дӀа къайлайоккхуш, иштта тӀе а агӀор дӀа а йоьхкуш, маска санна иштта хӀума ю иза, тӀе а агӀор дӀа а йоьхкуш. И цунах никъаб олу. Амма цо, Ӏеламчу наха, юьхь дӀа къайлайоккху цо, шен, цхьа, масалан, боьрша нахана хьалха къайлайоккху цо юьхь, коьрта тӀе шен цхьа шарф а тосий. То есть коьрта тӀера, и, масалан, шен коьрта тӀера и шен юьхь дӀа къайлайоккху цо, любой шарф хуьлийла цо теснарг, я, масалан, цхьа йовлакх хуьлийла цо вахь тесна, шен коьрта тӀе вахь а дуьллий, шен юьхь дӀа къайлайоккху цо. Шен цхьа жимма чекх са гуш долу, юьтӀу цхьа хӀума тосу цо шен юьхь тӀе. Амма цо юьхь гучуйоккху боху иза Ӏеламчу наха, цхьаболчарна моьтту, цо никъаб юха ца мега аьлча, юьхь гучуяккха еза аьлла. Юьхь гучуйоккхуш яц цо нехан боьрша нахана хьалха, Ӏайшата, цара, масалан, муха деш хилла, цара никъаб дӀа а йоккхий, юьхь тӀе хӀума лелош ца хилла, и цхьа, масалан, цхьа, или ши оцу, масалан, зударий чуьра и цхьа эмкал тӀехь цхьа хӀума лелош хилла цара, цхьа зударий болуш, масалан. И оцу чуьра ша ара йолчу хенахь, и ши пхьорш царна ши батт дӀакъовлуш хилла боху цара. И никъаб ца лелош. Я коьрта тӀера вахьа чекх са гуш ю цхьа, иштта юьтӀу йовлакх санна хӀума тосуш хилла боху цара. «ولا تلبسوا القفازين», и перчаткаш дугуш ца хилла, цара перчаткаш ца дугуш, цара шайн химар кӀел къайладохуш хилла боху куьгаш. Ши химар ю, и ши вахьа ювуш йолу. И оцу кӀела, иштта кӀела доккхий, къайладохуш хилла боху цара боьрша нахана хьалха шайн куьгаш. Иштта зудчунна и ши хӀума ду, единственное, йолуш йолу ограничение духар тӀехьа, тӀаккха яра дан ца мегаш йолу, то есть хьарам долуш долу, ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа. Яра оцу хӀуманца придерживаться маца дуьйна дӀа до цо. Оцу хӀуманца придерживаться до цо, и ша оцу микъате хьа а кхаьчча, селхана йийцина йолу микъате хьа а кхаьчча, цо «لبيك اللهم حجا» цо олий, «Я АллахӀ, хьуна хьаж деш хьавеана со», аьлла, цо оцу моментехь дуьйна дахьа, цо придерживаться дезаш ду. Цул хьалха цунна тӀехь дац иза, шен лаахь, шен заранее тӀедогӀу йиш ю цунна и духар, цхьа проблема яц. Цхьаболчарна и духар тӀедогӀар ихьрам ду моьтту. Дац. Духар тӀедохар, иза, как бы, кечам бар бу, кечам бар ду хьо ихьрам дӀадеркачу хенахь, микъатехьа хьуна тӀехь хила дезаш ду и духар. А заранее духар тӀедогӀар цхьа а проблема яц. Заранее тӀедоьгӀна кечам бара цхьа а проблема яц, чур ара волуш дуьйна дахьа, хьайн духара тӀедоьгӀна хьаван йиш йолуш ву. Амма оцу микъател тӀехвала йиш йолуш вац хьо тӀехь духар доцуш. То есть и тӀехьа и ихьрам доцуш, ихьрам олу цунах хӀинца. И ихьрам доцуш тӀехвала йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха хӀокху хьадискахьа вай хьаоьцуш дерг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана саго, масала, Ӏелим сагана насихьат ду кхузахьа, шега цхьа хӀума хеттича, шега хеттина долу вопрос цхьа полноценный ца хилча, шена бакъахь хеттачу агӀор жоп дала йиш ю цунна аьлла. Масала, Делан Элчано хӀун юха еза аьлла хеттича, цо юха ца мегаш ерг аьлла цигахь. Жоп юха ца мегаш цуьнан царна делла цо. И цундела иза Ӏелимаш нахана фатва делла сагана, фатва муха дала йиш ю аьлла насихьат ду боху кху хьадис юкъа. ТӀаккха и кху хьадис юкъахьа и боьрша саги ихьрам ду, цунна юха мегаш йоцуш йолу хӀуманаш хьахийна кхузахьа. ТӀаккха юха зударши ихьрам ду, зударшна юха ца мегаш йолу хӀума хьахийна кху юкъахьа. Юха и тегна йолуш йолу, кӀадица тегна йолуш йолу боьрша сагана, кӀадица, шина кӀади гӀовшах тухуш, цу юкъе маха беккхина йолу хӀума мегаш ца хилар билгалдина, иза муха иза тегна елехь, масалан. ТӀаккха цул тӀаьхьа билгалдина коьрта тӀе хӀумма а йилла йиш ца хилар, когаш тӀе, когаш къайлабаха мегаш ца хилар, тӀаккха иза цхьа оправдание хилчий бен, масалан. И цхьаболчара олу, масалан, дукха чӀогӀа йовха хилахь, я, масалан, дукха чӀогӀа шийла хилахь, масалан, тӀе хӀума ю, коьрта тӀе хӀума тилла меги, масалан, цхьа шелларш хилча аьлла, тилла мега боху, тилла мега боху, масалан, куй, масалан, хуьлийла иза, дукха чӀогӀа шелларш хилча, масалан. Амма цо фидият дӀалур ю цо. То есть, Делан Элчан заманехьа, масалан, цхьанний коьртахь мези дина хилла, и мези дина, и корта дӀабаша беза цо. А корта дӀабаша мегаш ма бац ихьрам состояние йолуш. И цунна Делан Элчано мега ду аьлла цо, амма фидият ло аьлла. То есть и фидият йина цо. То есть как нарушение, то есть как будто он нарушил. Но цунна къа дац цу тӀехь, как бы, если цунна бахьана делахь. Иза да. ТӀаккха и, масалан, хьожа йогӀуш йолу хӀума тоха мегаш ца хилар билгал ду окху хьадисо, ихьрам деш волу сагана, и оцу состояниехь волуш волу сагана духи тоха мегаш ца хилар, я хьожа йогӀуш йолу хӀума тоха мегаш ца хилар. ТӀаккха хьожа йогӀуш йолу хӀума тоха мегаш яц, тӀаккха, амма Ӏеламчу наха, масалан, тӀема кӀел хьокхуш йолу хӀума, масалан, хьожа ца яйта, тӀема кӀел хьокхуш йолу хӀума магадо иза хьакха. Цигахьа СаӀудияхьа хьо дӀакхаьчча, цигахь, масалан, юрташ хуьлу иштта хӀуманаш. Саба хуьлу хьожа ца йогӀуш. Специально юрташ хуьлуш аптека чохь. Саба хуьлу хьожа ца йогӀуш. ТӀема кӀел хьокхург хуьлу хьожа ца йогӀуш. Без запаха. ТӀаккха и даже шампунь хуьлу хьожа ца йогӀуш. Вообще хьожа ца йогӀуш. Иштта уьш лелар гӀуллакх ду, хӀунда аьлча хьадис кӀелара аравала, оцу запрет кӀелара аравала, хӀунда аьлча и оцу шампуньшах царах хӀинца хьожа ма йогӀу духех санна. И цунаха иза как бы сомнение юкъера аравала, цигахьа юрташ ю уьш. ТӀаккха и, масалан, и ихьрама, боьрша сагана и ихьрама, цу юкъа Ӏеламчу наха хьикматаш дукха ду аьлла, и дукха долу, и уггар доккха долуш долу хьикмата, и мел долу адам цхьатерра дӀатардар дуй, и ахча делахь цунна дацахь, и шен и чӀогӀа, и духара, и ша каш чу вочул духарах тера ду иза. ТӀаккха цунах, оцу каш чу вочу хенахь оцу кӀади кӀай, оцу кӀай кӀади шу кхехьарчу хьо, и хьо хьажа дан вочу хенахь и кӀай шин кӀади юкъа ву хьо. То есть, хьуна тӀехь цхьа Ӏама дац кхин. И хьо, масалан, хьо лахьа, оцу шин кӀади юкъа хьарчо дӀаволла иш йолуш хьал ду хьо. И цунаха мел луга цхьатерра хилар, и тӀаккха валар мела дагадайтар, и цо адамма цхьа мелла Делах кхерар чӀагӀдо оцу духаро. Иза простота ю, оцу духаре простотас. ТӀаккха иштта Ӏеламчу наха хьахдина цу хьокъехь, и Ӏеламчу нехан хилла барт бу, оцу ихьрамехь кхин тӀе хӀума йо мегаш ца хилар. Иза доцург. То есть, и, масалан, и тегна йолу хӀуманаш, и коьрта тӀе хӀума, иза мел дерг барт хилла Ӏеламчу нехан цхьа разногласие вопрос дац. И цунаха кхин цо духара духа йиш йолуш вац иза, вай хьахдинарг доцург. Иштта иза ихьрамах лаьцна ду. И ихьрама, и, масалан, цо кхин вай дуьйцур ду иза, кхин цо дан ца мегаш долу хӀума. Амма вай тахана хьахдинарг именно цунна духарца, Духарца цунна йолуш йолу запрет ю, то есть иза ихьрам чу ваьлча дуьйна дахьа, чего он должен придерживаться. И ихьрама оцу духарца лелош ву иза ша Ӏумрат дина валлалц. Я ша хьаж деш вале, хьаж дина валлалц. ТӀаккха и оцу юкъана лелош ю цо иза, то есть именно цо и шен Ӏибадат дечу юкъана лелош ю цо иза. Ӏумрата, масала, вай хьалха элира иза, 2 сахьтехь дина волу Ӏумрат, масала, дӀакхаьччул тӀаьхьа, Мекке дӀакхаьччул тӀаьхьа. Мекке дӀакхаччалц лелор ю цо иза, масала, цо Медине дӀадиртинехь. И цул тӀаьхьа Мекке дӀакхаьччул тӀаьхьа и ши 2 сахьтехь шен Ӏумрат дина валлалца, и тӀаваф дина, саӀй дина, корта беш ваьлла иза. Иза дина валлалц, и ши корта дӀабеш моментехь уже и духар дӀадаккха йиш йолуш ву иза. Хьаж дечу хенахь иштта ду, и хьаж деша, масалан, и бархӀалгӀа ди, восьмой Зулхьиджа тӀера дуьйна дахьа ши хьаж дӀадоьрки дӀавоьду иза Мина. И Мина дӀавахана, и восьмой, девятый, десятый, уже яра гӀурбан ди ду, оцу дийнахь уже дӀадоккху цо, то есть кхаа дийнахь лело цо иза. Минимум кхаа дийнахь лело цо. Чисто хьаж деш ю цо лаьа. И цунаха иштта хьал ду цу ихьрамаха, тӀаккха иза хийца йиш йолуш ду иза. Хийца йиш йолуш, цхьаболчарна хийца йиш яц моьтту, иза дитта йиш йолуш ду, хийца йиш йолуш ду, хьайна лаьа 10 ихьрам эца а эца, хӀора дийнахь хийца а хуьйцуш, леладе йиш йолуш ду иза, тӀаккха баьхьадаллаш дитта а дуьйцу, цхьа а проблема йолуш хӀума а дац. Кху тӀехь вай тахана салам дийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.